Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Nou koumans avek bann tit. Bann zelev dan bann lekol spesialize osi pou kapav vwayaz dan bis ek metro gratis. Enn desizion Konsey de Minis ki'nn bien apresie par bann responsab lekol. Lenn pou export 14 000 tonn diri ver Moris. Kabine ministeriel inn pran not sa devlopman la. Dan enn deklarasion dan MBC, direkter STC dir ki sa finn ariv apre bann negosiasion. 400 lakaz pou konstrir dan Balison Rose Belle ek pou livre lafin desam. Poz premie pier ti fer yer. Ek dan bann nouvel deor, dan Afganistan, bann inondasion inn fer plizier dizenn mor. Nou koumans avek lamizik. Laflit, se enn instriman ki parmi bann premie ki ti invante. So melodi onor bann reprezantasion kiltirel ek reliziez dan Moris ek dan bann lezot pei. Anou dekouver ansam bann not melodiez de enn flitis. E lamizik, se lapriyer ki leker sante, kouma nou dir. E Kalaivani Nagen, se enn zenn ki servi bann not de so violon pou fer manifeste so spiritialite. Son violon dan Sri Sockalingam Meenakshi Ammen Thirukovil, onor Bondie Muruga. So violon dan so lame, Kalaivani Nagen fer louanz kouraz, lafors ek limilite, se li ki nou kone kouma zanfan Shiva ek Parvati, dan enn kad panoramik kot bann pan epanouir zot dan zot park. Kalaivani Nagen sorti dan enn fami mizisien, so bann paran sante, so ser zwe vina, ek limem li'nn swazir violon depi laz 9 an. So talan bien an demann pou bann program kiltirel ek relizie. Le violon, kan mo zwe li, kan mo zwe so bann not de mizik, li amenn mwa dan enn mond tre kolore, li vreman transport mwa dan enn mond parey kouma enn pan, so bann plim, li bien kolore. Se parey pou le violon. Donk, se pou sa ki mo swazir fer le violon, parski se atraver le violon ki mo pe kapav exprim mwa totalman. Kalaivani inn fer bann letid lamizik dan Annamalai University, dan Chidambaram, dan lesid Lenn. Le die Muruga, li'nn bien inspir mwa, li ed mwa boukou dan mo parkour. Se pou sa ki mo bien kontan zwe bann sanson Muruga, se atraver sa ki mo santi mwa pli konekte avek Murugan. Nou terminn sa lantretien la lor enn not mizikal, touzour dedie a Muruga, so vahana se enn pan, enn zwazo splandid. E kouma mo'nn finn dir ou dan tit, exkize, anviron 2900 zelev primer ek segonder frekant bann etablisman spesialize dan Repiblik Moris. Ena bann andikap andikap ki pa tro sever ek zot kapav vwayaz dan bis ek dan metro ek zot pa benefisie transpor gratis. Promilgasion de bann Road Traffic Bus Fares Amendment Regulations 2024 pou vinn sanz sa sitiasion la. Sa nouvel la, li tre bien akeyi par bann responsab bann lekol spesialize. Bann zanfan andikape ki kapav vwayaz dan bis ou dan metro ti bizin avan pey zot traze. Aster la, zot kapav gagn zot pas etidian depi NLTA ki pou permet zot vwayaz gratwitman. Déjà pour les enfants, parce qu'ils viennent raconter à l'école que le contrôleur n'accepte pas, ne reconnaît pas l'école. Bon, ils ont pas mal de soucis par rapport dans les bus, surtout pour notre école, avec nos enfants, il y en a certains qui peuvent voyager par le bus. Ça nous fait très plaisir parce que c'est un grand pas en avant, justement pour nos enfants, parce qu'il y en a qui sortent de, on va dire, de Quatre Bornes pour venir ici à Curepipe. Ils prennent le métro et, bon, malheureusement, ils ont besoin de payer par rapport aux autres enfants qui ne payent pas. Maintenant, ils peuvent se dire, oui, mon enfant aussi forme partie du système d'éducation. Direkter SENA, Special Education Needs Authority, inn remersie gouvernman pou sa mezir la. Li afirme ki sa pou enn gran soutien pou bann zanfan andikape ek zot fami. Sa bann zanfan ki nou pe koze la, se bann zanfan ki ena bann mild disability, ki vwayaz dan lebis. Donk, mintnan, zot pou gagn zot bus pass, e sa, se enn gran pa an avan. Sa konsern tou le SEN school. La, on parle de 77 SEN school. Donk, set amannman la port enn gran soutien aux familles, aux enfants. Là, je parle d'un millier d'enfants qui auront leur bus pass maintenant. Sa mezir la konsern osi 121 zelev ki an sitiasion andikap dan sink lekol spesialize Rodrig. Kabine ministeryel inn pran not ki Lenn inn otoriz exportasion 14 000 tonn diri blan non basmati ver Moris. Dan deklarasion a la MBC azordi, direkter zeneral STC dir ki se rezilta bann negosiasion ki inn fer ant Moris ek Lind, ek osi lor bann bon relasion ki nou de pei ena. Rajiv Servansing osi dir ki STC ena sifizaman stok ziska zin e ki bann pri bann prodwi ki zot inporte pa pou sanze. Sa nouvel la, li temwagn enn fwa de plis bann relasion spesial ek solid ant Moris ek Grande Péninsule. Lind, par lintermedier National Cooperative Exports Limited, finn otoriz lexportasion 14 000 tonn diri blan non basmati ver lepei. Se deziem lane konsekitiv ki Lind pe ranpli bann grenie STC apre bann restriksion inpoze pou export diri non basmati. Moris fer parti bann pei don Lind finn lev restriksion. Finn ena bann negosiasion avek gouvernman indien, e avek soutien gouvernman, nou finn donk reysi abouti gagn enn kontra de 14 000 tonn pou inporte dan Moris pou lane ki pe vini. Nou konsomasion dan Moris pou long grain white rice, se enn total de 24 000 tonn. Sa kalite diri long grain white rice, li inporte exklizivman par STC, sa. Donk, pou mank apepre enn 8 000, 9 000 tonn diri, pou inport sa, nou pou fer nou bann apel dof kouma nou abitie fer. Direkter zeneral STC, Rajiv Servansing, li dir ki nou bann rezerv zot sifizant par rapor a bann lezot prodwi alimanter inporte par STC. Konsomasion kouran, ena kat prodwi ki nou vande: diri basmati, grin sek, ble an poud ek delwil. La STC pe donn garanti ki ziska lafin zin, nou pou kontign vann sa prodwi la, pa pou ena okenn peniri, bann pri pou res stab pou bann prodwi STC, bann prodwi SMATS. Rajiv Servansing li osi dir ki se gras a lintervansion State Trading Corporation ki pri sa bann prodwi alimanter la finn bese dan lepei. Li finn osi azoute ki linstitision la pou kontign etidie lemarse lokal pou tout intervansion. Linklizion se priorite gouvernman. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo dir ki bilan gouvernman pandan enn manda ki'nn fer fas COVID-19 lor 2 an demontre vizion ek determinasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou evre pou sak Morisien. Steven Obeegadoo ti intervenir yer dan seremoni poz premie pier pou konstriksion 400 lakaz dan Balisson dan Rose Belle. Livrezon inn prevwar pou fer dan mwa desam sa lane la. Sa lozman la, li sitie lor enn terin 20 arpan ek sa pe kout plis ki 1 miliar roupi. Sak inite pou okip enn siperfisi 67 met kare avek posibilite fer extansion. Sa bann inite lozman la pou destine prinsipalman a bann abitan de la sirkonskripsion. Se enn gran devlopman, sa, parski dan, sipa konbien bann ane nou la, zame nou trouv enn devlopman parey, parski kouma nou pe kone, ena 400 lakaz pe ranze dan Rose Belle. Dan lepase, ti pe ranz lakaz dan dan Klini, dan kwin, dan bor larivier. La, nou pe gagn lakaz, dimoun la pe gagn enn zoli lakaz. Sa lakaz la, on va dir enn kanpman ki bann dimoun pe gagne. Pou mwa, mo apel sa mirakilez, parski zame nou ti panse ki pou ariv enn devlopman a sa nivo la. Me se siper, siper. Sirtou, nou Premie Minis, se enn dimoun exanpler. Seki li dir, li fer. Nou bien kontan ki dan nou landrwa, nou pe gagn ankor bann devlopman ki pe arive, ki nou pe trouve. E nou osi, nou pe kontan, plis, mo pe pli kontan ki mama li isi, li pe atann enn twa, li pe res lokater. Nou fer konfians, nou ena konfians e nou espere ki nou konfians resi, nou resi trouv li devan nou. Si sa proze la pe viz pou donn a bann dimoun enn lozman ki desan, vizion ki pe gid sa demars la, li osi konsern bann lezot sekter. Nou dir roti, kapra, makan. Si pena sa, pena nanye. Pou dimoun viv kouma dimoun. E sa gouvernman la, li dir, wi, nou fer devlopman. E devlopman pe fer. Lekonomi pe devlope. Me selman nou dir devlopman, ki savedir devlopman? Pa pei vinn enn pei ris, me selman dimoun mizer res mizer. Fodre tou dimoun profite dan devlopman. Pou sa, nou pe ranz lakaz, nou pe ranz lopital. Zordi ledikasion, kado, kado depi avan rant lekol, preprimer, ziska liniversite, ou al fer formasion osi dan MITD, kado. Parski enn gouvernman ki krwar dan devlopman, me devlopman pou tou dimoun. Deputy Prime Minister finn osi dir ki apartir Zwiye sa lane la, pou koumans livre bann premie lakaz parmi bann 12 000 inite lozman ki aktielman an konstriksion atraver Moris. Bhojpuri Mahotsav ki ti fer sa semenn la dan Moris finn enn gran sikse, selon Minis Art ek Patrimwann Kiltirel. Avinash Teeluck ti an konferans de pres azordi. Li'nn koz lor linportans Bhojpuri. Pou prezidant Bhojpuri Speaking Union, Sarita Boodhoo, gras a sa evennman la, sa lang la inn gagn enn reyonnman internasional. Bhojpuri Mahotsav, swa konferans dedie a lang Bhojpuri, finn fer ant lindi ek merkredi dan Belmar. Enn evennman ki ti lanse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. আমার ভাই বহিন লোক, কা হাল বা? Parol done, se parol sakre. Mo bien rekonesan anver Premie Minis ki Bhojpuri inn gagn so dignite, inn gagn so rekonesans. Nou pou kapav mintnan panse kouma pou deklar enn zourne internasional de Bhojpuri. Sa konferans la finn reini plizier delege depi Moris, Lenn ek lezot pei ki ena Bhojpuri an komin. Fas a lapres, prezidant Bhojpuri Speaking Union, Sarita Boodhoo, estime ki lavenir li briyan pou sa langaz la. Parmi bann rekomandasion, ena nesesite met dibout enn sekretarya. Bhojpuri Mahotsav, ki ti anonse pou 2020 par Premie Minis pandan so partisipasion dan Pravasi Bharatiya Divas dan Varanasi an zanvie 2019, ti bizin ranvwaye an rezon pandemi COVID-19, dapre Minis Avinash Teeluck. Li dir ki parey kouma kreol morisien, li inportan asire ki Bhojpuri ena enn lavenir. La présence même du Premier ministre pour le lancement le premier jour et la présence du président pour le closing ceremony, li démontre déjà l'engagement, li montre déjà l'importance que l'État a accordé, que le gouvernement a accordé à la promotion de la langue, à la promotion de la culture. Avec le sérieux avec lequel le gouvernement, bann délégués, bann participants, inn démontre vis-à-vis sa conférence la, ki d'ailleurs pou mwa, mo kalifie li kouma enn sikse. Minis Avinash Teeluck presize ki sa konferans la finn montre linportans prezerv nou patrimwann kiltirel. Li finn osi revinn lor bann propo lider lopozision Shakeel Mohamed pandan enn emision radio yer konsernan lokasion trwa bis pou veikil bann delege pandan sa konferans la. Mo espere ki mo ena rezon, ki pa'nn fer sa akoz Bhojpuri Mahotsav, ki zis akoz pe koz enn konferans lor Bhojpuri ki'nn vinn soulev sa lor enn plato ki pa ti konserne ditou avek sela. Lakiltir, nou bizin prezerve. Lakiltir, se samem nou lidantite. Ou anvi vinn fer politik, vinn fran. Ou anvi vinn fer politik, vinn kare-kare. Napa servi lakiltir, napa servi relizion pou vinn fer politik. Bann manm Linion Moris ti fas a lapres azordi dan Quatre Bornes, zot inn diskit lor plizier bann tem, parmi prosenn eleksion ek sitiasion politik dan pei. Abordan sitiasion politik dan pei, Nando Bodha finn kritik Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger ek bann mezir ki zot finn propoze. Ramgoolam n'est pas la solution. Bérenger encore moins, e Ramgoolam e Bérenger encore moins. Nou vinn lor bann propozision. Alor Ramgoolam ki li fer, li vini, li pran de mezir laba, li pran de mezir isi, li pran de mezir, apre li vini. Aster mo poz Paul Bérenger enn kestion. Eski Ramgoolam pou aksepte ki enn lot dimoun, enn komision nom kisannla pou al MPC? Eski Ramgoolam pou aksepte kisannla ki pou al komiser de polis? Li pe deza ena so kandida zordi. Eski Ramgoolam pou aksepte kisannla pou al lor gouverner de la Banque de Maurice? Nou konn Ramgoolam so metod, Ramgoolam pa'nn sanze, pa pou sanze. Ramgoolam inn koz lor ladrog, Bérenger inn koz lor ladrog. Ou krwar Ramgoolam ek Bérenger pou kapav regle problem ladrog dan Moris? Rama Valayden finn egalman prononse lor tandem Ramgoolam-Bérenger. Mo telman pil lor Jugnauth, pil lor Jugnauth, pil lor Jugnauth. Li bizin kler, pa gagn dimoun la pil lor Ramgoolam, li pil lor Jugnauth. Me si mo dir zot, eski Ramgoolam kapav dir nou, lor Bagatelle Dam, eski inn fini ena komision finn done? Eski li kapav dir nou ar ki larzan inn aste flat pou enn dam dan Itali? E Linion Moris, dan kanpagn elektoral pou vini, pou tir prev kont lakoripsion nivo Ramgoolam. E Bérenger bizin kone ki li ete, ki anvi. Swa lame vremem prop, swa lame prop an fonksion de zevennman. Tandem Ramgoolam-Bérenger, kot Bérenger manipil Ramgoolam, se si kler e si net lor seki ena pou fer. Parmi bann lezot tem ki finn aborde, prosenn eleksion zeneral ek bann aktivite di parti. E nou mark enn poz piblisiter. Kominike Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pe inform bann dimoun ki ena 60 an a monte ki kanpagn vaksinasion kont lagrip finn komanse lindi 8 avril ek li pou fini lindi 13 me 2024. Tou dimoun ki swet fer vaksin kont lagrip bizin amenn zot kart idantite ek zot kart vaksin. Zot bizin al dan sant vaksinasion ki pli pre ar zot. Lindi 13 me 2024, Amaury Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 1er tanto. Camp Yoloff Elderly Day Care Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Roche Bois Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Dr Idriss Goomany Centre Plaine Verte, 9er gramatin ziska 2er tanto. Kalandriye kanpagn vaksinasion kont lagrip disponib osi lor sit Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional lor socialsecurity.govmu.org. Dan domenn lasante, ti ena enn seri bann aktivite depistaz ki ti met a dispozision bann abitan Plaine Magnien azordi dan kolez France Boyer de la Girodet SSS. Sa ti organize dan kad May Measurement Month, enn kanpagn internasional ki viz pou sansibiliz lor ipertansion. Plizier bann personalite ti prezan, parmi minis lasante, Dr Kailesh Jagutpal, ek bann lezot. Sa bann aktivite la pou fer sa mwa la ek lot mwa osi atraver lepei. May Measurement Month, se enn kanpagn inisie par Sosiete Internasional Ipertansion pou sansibiliz a linportans fer verifie so tansion arteriel. Dan sa kad la, Minister Lasante ek Bienet finn organiz enn zourne aktivite depistaz ek konsey pou bann abitan rezion Plaine Magnien pou ki zot kapav benefisie bann konsiltasion gratwi pou lipertansion, diabet, entre autres. Nou vinn la, nou pe fer nou bann tes pou nou laz, nou pran, toudabor nou pran tansion, nou pran diabet e nou pwa. Nou vinn fer tes diabet, tes tansion, kolesterol, sa nou pe fer tes, nou pe ale, nou pe pas kot dokter. Dapre Minister Lasante, 27% bann dimoun aze de 25 a 75 an touse par bann problem lie a lipertansion dan Moris. Nou invit lapopilasion pou ki zot partisip dan enn depistaz par zotmem. Chek ou tansion, gete enn kout si pa ou ena diabet, chek ou pwa. E sa, se enn mwayin ki kot ou kapav prevenir, ou kapav mem gagn bann informasion lor oumem, e sa fer ou pran bann prekosion ki bizin. Sa bann zourne depistaz la pou pourswiv atraver lil an me ek zin. Ek dan bann nouvel deor, plizier bann dimoun inn mor dan inondasion ki'nn arive dan provins Baghlan dan Afganistan, finn mem dekret leta dirzans dan sertenn bann plas. Ek nou fer enn pwin lor nouvel letan, antisiklonn dan lesid Maskarin pe fer nou gagn enn divan lor nou rezion. Bann niaz depi est pe inflians nou letan. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena ti lapli ek li pou trouv dan lest ek dan lesid ek lor plato santral azordi aswar. Ek tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral, ant 22 ek 24 degre dan bann rezion kotier. Bann lapli pasazer pou tonbe demin dan lesid ek lor bann rezion ki lor oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 27 ek 29 degre lor litoral. Lamer pou for avek bann vag lor 2 met 50. Li dekonseye pou fer bann sorti an otmer. Mare ot demin, 2 er 34 ek 17 er 16. Mare bas, 21 er 35 ek demin, 9 er 46. Soley pou leve demin a 6 er 30. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li ek bonn sware lor bann diferan senn MBC.